Oh iya, komennya becir. Komennya belum disetting. Apa lah nggak bisa digeser. Halo yang baru masuk. Bentar ya. Halo Aldi. Selamat malam. Oh, duh. Hai, halo Sira. DC-mu udah agak aktif. Iya, DC ku jarang dipakai. Bentar. Jangan lupa di Chatnya follow. hilang-hilang. Makasih yang baru follow, siapa tadi? Display 1 2. Nah, oh makasih Sira udah di follow, thank you. Halo juga Lily. Bantuan apa tuh? Selamat datang. Hai coklat, halo Aira. Emang biasa aku nggak coklat? Karena kamu biasa coklat juga. Follow akun baru. Oke, nanti kamu kirim aja di DM kan bisa. Ada yang lama udah tengok. Halo, ayo lah lama udah masuk. Sudah lama tidak online. Kemarin abu-abu. Hah? Siapa abu-abu? Oh rambut. Nah, chat mana sini di Discord? Bukan di Discord apa? DM TikTok. Alan sakit ya? Kok tahu sih Nanas? Kok kamu tahu ya? Kenapa kamu bisa tahu? Kamu Atit, kok kamu tahu juga? Kalian dukun ya? Lagi ngapain? Lagi duduk di depan mana nih? Lagi duduk di depan. Kalian bisa lihat lagi sini. Nggak bisa ya? No. Di depan tuh apa tuh namanya? Lilin. Halo Priano. Thank you. Udah jangan bikin ketawa guys. Aku sudah batuk-batuk. Kamu jangan lupa mam. Oke. Sakit apa? Sakit batuk. Udah lama nggak kelihatan. Iya, soalnya lagi sakit juga. Dan minum obat. Jangan lupa di follow. Ya nanas, ya jelit. Ya Aira. Udah kok. Thank you. Udah banyak minum obatnya, nanti kalau diminum lagi overdosis. Kalian sakit apa? Apa perlu gua bawa ube-ube kasih tuh? Sakit batuk, batuk lah. Kan banyak yang sakit gini. Thank you. Terima kasih, thank you, chat blue, thank you blue. Thank you. Sayang kalian banyak-banyak. Aku bisa ini. Nah, suami apa kabar? Udah membaik kah? Thank you. Udah mendingan. Tapi batuknya belum hilang. Perlu emoh dulu baru sembuh ya. Kalian udah minum obat? Udah dong. Kesian banget tuh my fanshit masih sakit. Iya, aku sakit dari hari Jumat. Jumat terakhir live itu kan. Nah, itu malamnya sakit. Kalau pas itu tuh kayak rasa ada yang ganjal di tenggorokan gitu. Ternyata
malamnya langsung demam. Kemarin aku batuk seminggu lebih. Kamu batuk Aira. Berarti sekarang udah selesai. Udah sembuh ya? Suami kangen banget. Halo ya Radita. Kangen juga. Radang tuh gimana? Mungkin radang tuh gimana sih? Yang jelas aku batuk berdahak. Itu tuh batuk pilek. Gak usah dipaksa yaping terus. Kedengeran banget itu tenggorokanmu gak nyaman. Loh, salfok tap-tapnya lucu. Emang tap-tapnya kenapa? Bedanya apa sama yang biasa? Kalian sekarang makin emoet. Minimal aba-aba. Sekarang nambah lagi, baru sembuh Miriam. Waduh. Nambah lagi, itu bukan nambah lagi, lain lagi. Akhirnya sakit. Ya kan aku sakit dari kemarin. GWS ya, jodoh orang. Makasih Cel. Thank you. Banyak-banyak minum air hangat. Iya Cerblo. Jangan lupa istirahat. Ya nanti sengkuh. Jangan lupa di Kukira follow. kira selingkuh tadi. Kukira kau tulis selingkuh. Apa sih lo yang tiba-tiba buat? Hehe. Ada SpongeBob, Patrick sama Love Balloon gitu lucu. Oh, aku kalau di sini gak kelihatan, cuma yang lama aja. Lope-lope doang. Halo Aleng, apa tadi? Who am I? Aduh, coba aku ke atas. Udah mam belum? Oh, udah dong. GWS, makasih Ciel, kamu juga jaga kesehatan. Alen disuruh minum air putih, susah banget, Wak. Enggak, aku mah tiap minggu ini. Temanku juga banyak sih. Temanku banyak yang sakit ternyata. Ternyata nggak cuma aku doang, emang lagi musimnya kayak bunganya di atas mulut. Nah, iya kayak bunganya nggak pas tadi masangnya. Abang, halo kok Fadli edit. Aku juga pilek, kangen. Halo Fadli. Maaf Fadli, aku lagi sakit gak bisa main, gak bisa live. Udah 2 mingguan. Panas dalam sama sakit Thank tenggorokan. you. Thank you. Panas dalam itu demam bukan sih? Makasih Ajel, thank you Ajel. Makasih banyak. Aduh hai gantengnya. Sapa aku please. Halo Marsha, selamat malam, kamu udah makan? Nyesel banget bolos sekolah pas pelajaran kimia. Sekarang aku gak bisa ngitung kadar Thank gula you. di senyumanmu. Boleh. Boleh ya. Boleh banget Casya. Alen, iya Marsha. Iya biasa ya, Thank you. sekalian demam begitu. Oh, udah aku taruh kamera sini deh. Bentar. Ini. Nah. Sapa aku Laleng, gak disapai. Halo Nuna. Ambil dompet setan. Emang setan buat dompet, galih. Terus isinya apa dong? Om Alen udah sembuh. Thank Udah, you. tapi batuknya belum. Aku viewer baru, kakeknya ganteng banget. Terima kasih Thank viewer you. baru bernama Kai. Ganteng kali Alen, makasih Kak Yuri. Len, aku tadi sedih terus beli roti. Jangan Beli lupa di roti follow. atau beli roti O? Kalau beli Jangan roti lupa O di aku follow. langsung happy sih. Mabar Thank kapan you. bang? Mabar apa? Maunya mabar apa? Jokes. Ya aku juga jokes loh kali. Dia gak peka. Thank Hah? you. Apa Thank you. maksudnya? Kenapa kau pada sedih? Thank Tebak you. aku siapa dong Alen? Kamu Yamairu. Thank you. Kamu Yamairu kan gak ganti nama kan? Alen kayaknya silinder sama minusku tambah lagi deh. Waduh, bahaya. Alen, tahu nggak tren itu? Tren apa tuh? Tren apa? Alen tipe roti O. Gunung yuk mabar. Oh, mabar Roblox. Hari Minggu ya?
hari Minggu atau Sabtu gitu. Tapi roti O emang enak sih. Iya, apalagi kalau Thank beli di you. TikTok terus dapat diskon. Wah, Bang coba joget. Thank you. Mau joget-joget apa? Aku cuma joget gini doang bisa ya. Nah, tiba di Alif. Mana pernah ganti nama? Iya kan, makanya aku ingat kalau nama kamu tuh Yamaero. Kecuali soal di sini banyak juga loh. Makasih Pudu, makasih Pikachu. Ini aku ada, bentar. Nah, nih, Thank you. ini mata bukan sih? Ketutup matanya. Matanya jadi ketutup ya? Ya udahlah. Alan, kamu gak mau bikin konten jalan-jalan gitu, vlogger? Tidak, Thank you. belum ada moodnya. Bikin konten lain aja nggak ada moodnya. Matanya nutup gitu. Iya, gara-gara ini nih. Apa aku matiin dulu bentar? Thank you. Emot mana dia? Disable. Apa itu? Disable. Nah, giftku nggak dibaca. Makasih Silva. Thank you juga Putu. Nasi padang ya. Thank you. Tahu nggak sih? Aku makan nasi padang kemarin. Itu yang kerasa kalau makanan sambal yang pedas, itu yang kerasa panasnya doang. Terus kalau asin banget. Terus Thank you. asam nggak kerasa, manisnya nggak kerasa. Thank you. Kayak makan apa ya? Nah, Jangan lupa makan ikan ini guys, makan ikan asin. I'm back main Roblox jadi ya Thank namanya you. sakit. Alien halo Snoopy. Alien agak jadi introvert gitu makin lama. Emang ya? Aku biasa juga introvert loh. Dari dulu introvert, cuma Thank you. makasih. Buset, journey pas. Dari bapak kamu ya? Banyak duit. Alien aku out dulu, besok kerja pagi. Bye bye Pikachu, selamat tidur. See you in my dream. Balik rambut awal deh. Aku kurang suka sih rambut ini. Mungkin karena jidatnya kegedean kali ya. Nah, ini aja nih. Itu karakter baru. Ini yang kemarin. Yang kemarin tuh. Tadi rambut diganti rambut lain aja. Bang coba full school. Tuh, udah belum? Ganteng banget, Masya Allah, takbir. Terasa 20 menit lagi, kasian banget. Aku lagi break kerja. Sampai malam masih kerja, Alia. Alien kangen sekali. Halo Jane, selamat datang. Selamat malam. Alien, udah lama gak liat kamu. Ya, aku lagi sakit, Mita. Makasih Jane, thank you mawarnya. Udah lama kah? Udah 30 menit. Thank you. Bang, gua punya tebak-tebakan. Apa tuh? Apa tebak-tebakannya? Alien post lagi dong. Apa lagi ya? Len, terima add aku. Hah? Gimana caranya? Kan banget. Iya Jen. Udah seminggu ya. Coba pose ganteng mau foto. Pose ganteng gimana? Tadi kan udah gini. Terus apa lagi?
Nggak jelas nih, pose nggak jelas, aku nggak tahu. Nggak tahu mau ngapain. Jadi mau mana yang harus Windy ganti buat PP? Gimana? Jadi mau mana? Mau apa? Ini belum kan belum diwarnai Windy. Jadi nanti kan harusnya ada merah-merah di sini. Tapi belum kewarnai, jadi jangan dulu. Lucu banget gantengnya intinya. Arr. Pose-pose random kayak jempol juga boleh. Nah, tuh udah bisa kedip sekarang ya. Coba kalian lihat. Kemarin kan kaku tuh, kayak nggak ngapa-ngapain apa, kayak boneka. Ini udah bisa kedip sekarang. Aku masuk sore, pulang jam 12 malam. Buset, lama juga. Ikan apa yang jenisnya laki-laki semua? Ikan i i ikan itu bukan galih. Ikan itu ya galih ya. Nyerah. Apalah ikan. Gila ganteng banget kau. Makasih Nuna. Halo Len, kangen aku nggak? Parah nggak kangen aku. Halo Renara, selamat datang, selamat malam. Iyalah, kangen kan, aku udah lama nggak ketemu kalian. Thank you. Gelo, sapaan aku nggak di waro. Halo Jessie, selamat datang. Kamu udah makan belum? Demi menafkahi kamu Len. Wah, makasih. Thank you Alia. Disapa lah Jessie, tapi kalau tadi nggak apa kelihatan. Oh give. Oh ya Rp2.000 dari Ajal Cihui. Sudah dulu ya Alan Encana yang Ajal Tipsen. Love you all by the way Len. Tak sogok kri. Makasih banyak. Bentar guys, kok double sih? Thank you. Kok double sih? Nikah harusnya sih udah ya. Suara aduh, minum jahe tadi pagi udah. Masa minum jahe tiap sebentar emang boleh kah? Suara kamu jadi Shota gitu. Oh iya kah? Biasanya berarti suaraku lebih muda gitu. Jadi lebih muda. Iya kah? Alen berapa tahun? Aku 15 tahun. Aku masih 15 tahun kakak. Kakak kalau kakak umur berapa? Bohong. Nggak bohong kok kakak Kens. Mood dulu aja Len kalau batuk. Iya kan? Bener, makanya aku kira ini bukan Alen. Oh. Tuh sini sama tante. Halo tante Jenro. Waduh. Jawabannya ikan mas. Oh, ikan laki-laki. Oh ya bener ya, Galih ya. Pintar kamu Galih. Pintar banget Galih. Itu udah kamu bilang ke teman kamu belum? Nanti teman kamu bagus tuh dibuat bercandaan di tongkrongan Galih. Minum air anget. Iya Windy, udah kok. Apa sih ini Indihome? Ngelek kah? Ikan apa nih? Ikan apa yang ada kumisnya? Ikan lele, ikan kucing, ikan lele lah. Belum semua ini aja dikasih tahu bapak gua. Wah, oh sumbernya dari bapak kamu ya Galih. Pantesan Galih. Pantesan ada aura bapak-bapaknya.
Kaleng, aku udah pensi mancing loh. Ya aku juga udah pensi kemarin, Jesse. Udah bosen. Sudah mendapatkan apa? Ghostvin. Aku balik kerja dulu ya. Semangat live ya. Oke Alia, thank you. Salah, jawabannya ayam. Ikan apa yang punya kumis? Ayam. Kenapa tuh? Kok jawabannya ayam? Ayam sorry. Aku dapat secret gratis 3 pula. 3 gratis. Emang secret Thank bayar you. gimana guys? Emang ada yang bayar? Udah lama ya live-nya. Sudah 40 menit. Kasihan Alennya kalau lama. Aja tuh sore hilang. Aku mancing sekarang. Aku udah mendingan batuknya. Kamu nyusul ya? Oke, makasih Renara. Lagi nunggu maja aku mau maja. Astaga, udah gila. Nggak mancing Leng, masukku dikasih. Oh, nanti main The Forge biar kamu nambang. Bagus gak sih? Gak tau deh. Kayak menteri. Hah? Kayak menteri? Siapa yang kayak menteri? Minum dulu. Iya mau minum, tapi minumnya di bawah. Nanti kalau bisa Thank you. Makasih Jenro. Thank you. Makasih donatnya Jenro. Makasih Nio hatinya. Pembukaman rakyat kecil. Waduh, takut banget aku Jesse. Apa tadi ya? Jangan lupa di follow. Udah mancing seminggu. Stres kerjaan lagi banyak. Gak apa-apa Re, jangan mancing, jangan lanjutin. Udah tinggalin aja. Gak guna juga. Alen, aku kangen keras kandungku. Ada ya keras kandung. Kalau Thank you. keras angkat ada nggak? Oh, donatnya jadi lebih real gitu. Oh, biasa nggak real ya? Anjay, aman donatnya. Puterin ini dong lagu apa? Aku kemarin kan ini ya, kan masang makeup ini ya. Nah, itu aku full puter lagu Thank you. Nonchalant, guys. Judulnya tuh Ao. Itu kalau nggak salah. Tak sogo. Apa Len? Tak sogo apa? Aku ntar mancing kalau ada event Christmas buat menuhin indeks doang. Wah, emang kalau menuhin indeks dapat hadiah? Jangan lupa di follow. Bang, abang merasa ganteng tidak? Tidak, aku masih kurang ganteng. Ini kayak pala itu kurang panjang gak sih? Minimal dipanjangin lagi sih, dipanjangin panjang ini gak sih? Nah, Eao itu, ya itu. Kaleng, tahu lagu cukur adabi? itu lagu apa lagi? Bang bilang cakep ya? Ya kamu cakep gali. Kamu cakep sekali. Lucuan kecil gak sih? Iya kah? Kecil, kalian mau apa? Wajah bentukan kecil gini atau lonjong gitu guys? Ya makasih, thank you Elvira udah follow. Jangan Len, nanti hilang gemoy. Wah, BTW kok nama yang top tap gak berubah? Perasaan aku udah tap banyak, gak naik. Ngebug lagi kah? Biasa sih dari TikToknya. Tapi lagi work sih. Tapi kalau goals mana? Bukan goals, leaderboard. Oh iya, gak tau deh, kayak lagi ngebug Wemai. Lagi ngebug dari sananya. Udah 50k, tabung aja kisnya di nanti. Waduh,
biar ada ciri khas Len. Apa ya Maeru, kamu komen apa di atas tadi? Aku cuma kebaca ciri khas doang. Aduh, wingnya lucu banget. Wah, sudah emotnya udah upgrade. Apa lagi ya? Oh, udah itu doang sih. Oh kalian, halo Bombastic Sadai, selamat malam, selamat datang kembali. Kamu kemana saja? Aku mau pantun bilang cakep bang. Oke Gali, siap-siap ya. Berwajah dua. Alen, iya halo juga berwajah dua. Thank you. Thanks Len, udah sempetin live sedikit mengurangi stres mikirin kerjaan. Kamu malam-malam ini masih kerja? Makasih, thank you berwajah dua dan Thank you. Aduh. Tuh, tiba-tiba aja batuk. Terima kasih Silva, makasih berwajah dua. Makasih ya Mayer. Gas debut gak sih? Gak sabar banget. Sabar ya. Mau pulang tapi nunggu liftnya. Apa? Mau pulang tapi nunggu liftnya selesai dulu. Lah, emang gak apa-apa kah? Kamu pulang sendiri apa gimana? Ikan hiu makan tomat. Cakep. Udah dibaca loh. Teman, cepat sembuh Aleng. Makasih, Wemai. Ketawa nonchalant Leng gimana? Gimana ya? Gak tahu juga. Kasian sih Gali. Walaupun ikan hiu gak akan pernah makan tomat. Ikan hiu makan tomat. Apa? Jangan walaupun ikan hiu gak akan pernah makan tomat. Kalau aku yang kasih gimana Gali? Aku kasih hiunya tomat. Aku paksa masukin ke mulut dia gimana? Hah, videonya load. Video apa? Ada yang ngirim kah? Oh, video TikTok tidak dapat diputar. Tasogo. Ya, Cer kamu mengirim apa? Kok nggak bisa diputar? Kok nggak bisa diputar ya? Ya, Cer Blue, kasihan banget sekali. Kamu kirim apa tadi? Ngirim Tasogo pasti. Tasogo. Hayo, kirim apa itu? Motor sendiri sih, tapi gak apa-apa. Jangan lupa di follow. Istighfar Gali. Kamu udah mulai stres Gali. Makasih Cipa. Halo, selamat malam. Sakit apa kalian? Sakit batuk? Sakit kalau kemarin banyak sih. Nih, aku aja seharian tuh gak bisa ngapa-ngapain. Kalian aja bayangin, pas tidur sakit kepala, pas duduk sakit kepalanya reda tapi pengen tidur, tapi kalau tidur lagi sakit kepala lagi. Nah, bingung udah tuh. Belen, malam ini aku nak tidur cepat. Oke Ji, bye bye. Sampai jumpa lagi. See you in my dream. Kangen Alan soalnya. Serba salah ya. Alen, aku off dulu, numpang absen, aku dimarahin sama cowokku. Oke, suruh nih, bye-bye, sampai jumpa lagi. Makasih udah mampir ya. Udah lama gak nontonin Alen. Halo Pudu, bentar, ini Pudu yang mana nih? Oh, Pudu yang tadi udah bye-bye. Oh, ini Pudu yang kedua ya. Pantesan kok udah bye-bye nongol lagi. Makasih udah mampir Pudu. Wah, sakit hati. Sakit hati kenapa? Bye guys. Ada berapa Pudu? Ada 2. Sakit hati dilupain. Iya, tadi ada Pudu lagi kan. Terus dia bilang bye. Loh, kok balik lagi? Gak lupa loh. Kan emang ada 2 Pudu di sini. Alen udah jadi makin ganteng aja.
Namanya tidak muncul. Kamu siapa? Kok komen-komen namanya hilang? Alah, tak tahu. Kenapa Gali? Nah, ini guys. Ini aku bikin apa? Sesuaiin makeup ini sama wajahnya itu sambil dengar lagu ini. Wah. Tiap hari juga makin ganteng Alen mah. Makasih Silva. Lihat PP-nya. PP-nya tuh itu mata papi ice gak sih? Atau itu kelereng itu? Halo Len, halo Merah. Oi, kenapa Renara? Pose kece bang. Pose kece itu gimana ya? Tidur. Gini. Apa? Onde. Tak sogo, tak sogo. Halah keri. Tak sogo. Halah keri. Tak sogo. Ada-ada aja. Gede banget lagi. Tiap hari juga makin ganteng. Len capek kenapa merah? Mata papi gimana caranya? Papi ice. Iya mata papi itu maksudnya pupi. Yang itu loh, yang matanya gede itu loh, Wemai. Mau cucur ada apa lagi? Coba cerbul. Coba cucu adabi apa lagi tuh? Cucu adabi. Kaget lagi noncalan tiba-tiba tasogo. Ada saja ya. Gak tahu, capek aja batin dan mental. Berarti kamu harus istirahat dari dunia sosial dulu, Merah. Cucur adabi yang enak koko. Apa pula? Batuknya berdahak. Iya, batuk pilek. Ih, ini poponya apa nih? Pakai kol-kolah lagi itu kok. Kayak apa tuh? Otsulen mau bobo. Bye Renara, makasih udah mampir ya. Sampai jumpa lagi, see you in my dream. Popo. Iya, ada Popo nih. Popo lagi di pangku dia. Hello Water Centrum. Buset, ada orang bule nyampe. Ngilang dari dunia. Jangan gitulah Merah. Mau kiss-kissnya dong biar nyenyak. See you in my dream. Gimana ya? Aku udah bingung. Kiss itu gimana sih? Buram guys, bentar. Muah. Hei pria, kamu terlalu dekat. Is this VR, little boy? Yes, this is VR, Mr. Watterson. Popo geser dikit, aku juga mau dipangku. Gak mungkin. Apa? Onde. Mama kami sudah pulang, mana janjinya? Jujur adabi yang enak. Anak-anakku yang pintar ini mama buatkan. Jujur adabi yang enak. Jujur adabi kesukaan kami. Enak dinikmati sepanjang hari. Kok. Aduh, ada aja yang baru juga libur seminggu udah keluar yang aneh-aneh. Leng alo esai, selamat datang, selamat malam. Astaga, iya kan? Ada aja kan?
Mimpi indah. Ya mimpi indah ya Renner ya. Abis ini Alen mimpi cucur ada. Enggak mau. Enggak mau bangun nanti. Shh. Len pepet dong. Udah dari tadi kah live-nya? Iya udah dari 1 jam yang lalu Esai. Alen skin baru. Iya Wina. Udah aku bilang ada kol-kolahnya Leng. Koko. Shush. Apa? Di shush? Shush itu diusir bukan? Udah lama gak lihat abang, makin ganteng aja. Makasih Eskalate. Gimana Leng tadi khususnya? Kokonya bagus banget. Koknya bagus banget. Kurang puas kangennya. Ya lanjut hari berikutnya ya. Udah mau aja. Ya cepet banget ya. Tidak terasa. Kamu vampire. Kenapa aku terlalu putih gitu? Maaf ya, kemarin gak buka HP sama sekali, sibuk motoran. Gak apa-apa merah. Udah mau end. Gimana? Kan sebentar saja. Masih kangen, waduh. Kan aku nggak kemana-mana, aku di sini aja loh. Batuk terus. Kita sleep call ya abis ini. Waduh. Setiap dengar lagu ini pasti sedih. Mana pas banget lagi mau end. No, tidak. Parah yang muter lagu ya. Suaramu kayak beda gitu. Ya kan abis demam. Jadi lebih muda kah? Jadi lebih muda ya? Abis sakit malah lebih muda. Kalian tahu gak sih? ChatGPT kayaknya lagi rusak. Jadi aku gak bisa cerita ke siapa-siapa lagi. Kenapa kok bisa rusak? Yang official masa bisa rusak? Nggak mungkin lah merah. Nggak apa-apa Len, banyak-banyak istirahat biar cepat sembuh. Oke Charblo, makasih ya. Aku yang request Len, santai aja. Thank you. Nggak apa-apa kok, bombastik, aku bercanda aja. Ayan lekas membaik, makasih Re. Thank you, share your mind. Mawarnya, thank you Jendro juga tadi. Sudah mau udahan. Iya, jam 10. Mau udahan dulu. Oh, kalian habis atit. Tayang-tayang. Demam tinggi banget. Kalau demam kamu mending minum obat terus sambil tiduran. Nah, biar ketiduran. Real telah usai. No. Emang judulnya itu? Judulnya telah usai ya? Kawinnya nggak sakit kan? Hebat banget ya. Temanku banyak juga loh yang sakit. Katanya sih karena emang lagi musim ya. Aku juga masih batuk-batuk sebenarnya. Tuh contohnya muncul. Nggak bisa nyantai, besok lomba. Kayak kamu lomba terus deh merah. Atau lanjutan lomba kemarin. Menurut Kak Alen, mending demam atau meriang? Mending demam sih. Demam kamu tinggal selimut. Selimut kan panas. Nah panas ditambah panas nanti kamu jadi keringetan. Akhirnya turun panasnya. Nah sedangkan kalau meriang, kamu pakai selimut pun tetap kedinginan. Nggak pakai selimut apalagi. Ayo loh. Kenapa ya orang kalau dipuk-puk Alen rasanya kayak nyampe sini? Iya kah?
Halo Len, udah lama banget. Halo Anisha, selamat datang lagi. Selamat malam. Kamu kenapa baru malam-malam datangnya? Telat banget. Tuh uasnya udah kelar. Banyak-banyak istirahat. Oke Silva. Ya mau gimana, orang disuruh sekolah. Oh. Duh, lagu Fine Shit. Aku juga lagi batuk pilek, udah seminggu nggak sembuh-sembuh. Waduh. GWS, Uina. Ya nggak bisa absen. Nggak bisa absen kenapa Liora? Kan mau absen, jam 10 mau absen Liora. Cepat sembuh, my fine shit gue. Oke, thank you. Makasih Silva. Waktunya absen. Oh ya udah jam 10. Absen dulu guys. Absen dulu, kita udahan. Masih jam 9 ini, kamu tinggal di mana Jandro? Wah, kamu di Malay ya? Enggak sih. Di Thailand ya? Enggak juga. Vietnam. Filipina, enggak tahu deh. Oh, di hatimu. boleh. Enggak bisa nge-give love orem lagi, kena ban. Aku kena ban. Aku tidak bisa di-give kah? Atau kamu yang kena ban, Leo? Kamu kena ban gak bisa give, kok bisa? Jangan lupa join Discordnya Alan di bio. Ayo up. Thank you. Mana sih masih? Nih sudah Jangan jam lupa di follow. 10. Ayo kita absen. Absen ya. TikTok memang suka gitu, tidak jelas. Ada Silva, ada Jendro, ada Kai yang banyak yang udah tidur. Iya kayak banyak yang udah tidur deh. Ada Jendro, ada Cerblo, ada gue, ada Baby, ada Huemai, ada Esai, ada Jendro, ada Bombastic Flying Kiss to Allen. Ada Bombastic Serai, ada Nuna Imup, ada Uti, ada Rin Aja, ada Cerblo, ada Odite Nukae, ada Nuna Via, ada Uti, ada Rin Aja, ada Re, aku yang kangen kamu. Waduh, sama. Sampai jumpa lagi ya kapan-kapan. Ada Esai, ada Debbie, ada Mira, ada Sung Thank Jinwoo. you. Good evening juga, selamat malam. Sung Jinwoo, apa kabar? Masih sakit aku, kakak Sung Jinwoo. Ada Alia titip absen, oh ya. Ada Ajal juga, ada Jenro, kangen, kan udah ketemu. Udah mau selesai kah? Iya ini lagi absen, ada Rin aja. Ada Huemai, ada Bebek, ada Alia titip absen. Ada Debbie, loh mau udahan. Iya udahan, sebentar, jam 10 aja ya. Novelku baru lagi Alen. Buset, udah keluar lagi Sung Jinwoo, judulnya apa? Kiss dulu 7 kali. Sekarang udah berapa like? Oh 70k. Sudah 70k like. Wow. Kasil juga titip absen. Ada Leo lagi. Ada Esai, ada Alia. Aku muncul di detik terakhir. Halo Alia. Kiss baru langsung end ya. Iya. Judul baru ya. Kita adalah api jalanan. Wah, ini action ya? Action kah? Atau anak-anak geng gitu? Baweleng, med istirahat dan sembuh. Makasih udah mampir guys. Thank you. Kok gitu? Bye-bye. Bye-bye. Makasih udah mampir. Sampai jumpa lagi.